بصيرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toleka eddawusu eya 3 insha Allah. Kama bagenda tuyigiriza butya bwe tuyimirira nga tuli mu kusoma Qur'an y'ekitiibwa. Bano bagamba nti ekigambo kino kiri rusuli kati senga kyekisembayo ku kigambo kiba rusul. Eno nnyukuta esembayo ogissako sukuni nefuka ya sukuni nogamba nti rusul, so si rusuli ate ng'oyimirira nga Allah yagamba nti alhamdulillahi rabbil alamin, ate nga spelling eri alamina. Katonza gamba nti alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rrahima, nedda. Tegereka si ennyukuta ezisembayo ozisako sukuni nogamba nti rusul, so si rusuli. Walidatika kiba walidatik, just ng'ogenda kupozinga, ogenda kuyimirira. Eno miimu etugamba tuyimirira, eno miimu eno olina okuyimirirawo. Tugamba nti walidatika kifuka walidatik ghayrihi at the end of the ayah, because kana kabono kekawula aya ku ndala, kano kasaako era mbamu enamba, ntegereka enamba ya aya. Kati kino kiri ghayrihi kifuka ghayri, kitegede nga ofundikira aya noga nti ghayri, okitegedde. Lahabin kifuka lahab, lwaki ba'u ya qalqala twasoma dde nyuta just scrolling wansi ojja kusangayo eza qalqala. Ontuka nti lahab ngala yagamba nti abi lahabi watab watab, nti watabba, nedda nti watab naam. Dalwahu bobo oyimirira kiba olaba dalwa naam. Hafidhun kibeera hafidh nga Allah yagamba nti kullu nafsin lamma alayha hafidh, naam. Mutariq antuka nti hafidh, naam. Hafidh, so si hafidhu naye hafidh, naam. Hafidh, huwa bwoba okiyimirirako ogamba nti hu, so si huwa wabula hu, okiraba hu, so si huwa. Ngala yaga nti huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, ntegereka Al-Malikul Quddus Salamul mpaka ayo katijekoma. Kati wano tuga nti hu, so si huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, nedda okujjaho mugenda kuyitawo naye toyitawo yimirirawo, because eno twa yagamba nti kwati yimirira, ntegereka. Fanasiya kigwayo nti fanasi nga ayegwako fanasi, eno ya efuka ya sukuni, bwefuka ya sukuni newangaza sin nekiba fanasi, so si fanasiya, mshegede. Swadiqina kifuka sadiqin, okitegede, so si swadiqina ate ngogona kwaki kuyimirira. Adhimun kifuka adhim, so si adhimun ate ngoyimirira. Fihi kifuka
في جدام في في شيء تفوكا شيء تجد همزة أو تساوي سكون نقولي شيء تجد ينفقون تفوكا ينفقون نعم ينفق إنه إخفاء أقول بوز جاف دسواج قابلون جناي ما ننتي موجي ما نموجي ينفقون تعلمون تفوكا تعلمون شكور تفوكا شكور أمور تفوكا أمور wano bakulaga nti bwaba ngaliwo waliwo akati zifuka mukaaga na ngologa nti alhamdulillahi rabbil alamin nuwangaza yayi nsoma kintuufu arrahmanir rahim botyo albabi kifuka الباب ضلال تفوكا ضلال نعم ضلال نعم زوجان تفوكا زوجان نعم شهداء تفوكا شهداء نعم بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.